Assalamu alaikum, baadiŋ forum moolu, baadiŋ Gambiyankoolu. Foloo foloo, awuzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ali niŋ ali baadiŋ maalu mu Bakary ka bondi ɲoo to. Wo le be kacaa kaŋ ali ye YouTube tembi Gambia la kuwo la. Kuwolu meŋ be taama kaŋ Gambia kono bii, aniŋ meŋ mu Gambiyankoolu la suuloo ti. Gambiyankoolu, peresidaŋo meŋ be m bulu, ntolu le ye a tomboŋ ŋa a londi. Bari peresidaŋo meŋ be m bulu, a ye saratoolu le tiɲaa. A ye saratoolu le tiɲaa. Niŋ i ye a juubee, niŋ i ye a je Gambia moolu mennu denta i ye kolusonoo dadaa. Wolu te a fo la ko i maŋ politikoo loŋ, wo i maŋ luwaa loŋ. Baawo OJ ɲolu be daameŋ, Dembo Baye Force ɲolu bi jee, Halifa Sallah ɲolu bi jee, ɲinnu ye luwaa loŋ ne, politikoo loŋ ne. Bari niŋ i ye a je kolusonoo londi 3 years transition o kaŋ, mansakundaa meŋ be nuŋ jee, loo le ye luwaa jawolu soto bankoo kaŋ. So direct government naa la noo meŋ be 5 years saafu la ka a fo ko i be wolu luwaalu dadaa la. Wo le ye a tinna ko ŋa sanji saboo dii transitional government la, i ye ɲiŋ luwaa kuruŋolu bee faliŋ i ye bo jee. Then n si naa electionoo dadaa n dammaalu teema, fair and balance electionoo. Meŋ ye a loŋ ko a si ke multi party contest bankoo kaŋ. Bari biriŋ ɲiŋ peresidaŋo siita, a maŋ a ɲaatiliŋ ka wo luwaalu faliŋ. A ye kafoolu le loo doroŋ, a ko wolu le be ɲiŋ ke la, wolu le be ɲiŋ ke la. Bari a banta, kuwo tuta deyiriŋ wolu to fo sanji fuloo banta, fereŋ sanji saboo fele a bi naa baŋ na. Feŋ maŋ maa wolu to. Hani feŋ maŋ maa jee, niŋ ŋa sanji fuloo dii a la, a te a baŋ na. So woto ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n fail le. Anduŋ m maŋ Yaya Jammeh bondi jee ɲiŋ kamma ko because of Joolaa loŋ or because of APRC koolu. Ŋa a bondi jee puru wo luwaa kuruŋolu le la. So biriŋ a bota jee, n lafita wo luwaa kuruŋolu le ye bo jee, a maŋ bo jee. Woto m maŋ chance soto koteke m be a meŋ dii la ate la puru a ye wo sanji fuloo continuer. Anduŋ a maŋ ke ko m bi taa la ŋa sapu a kaŋ ŋa a jindi siiraŋ kono. Bari duniyaa ye moyi le, duniyaa ye fanaŋ diyaamuta a ye le, a ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Ɲiŋ peresidaŋo bilifita meŋ na, wo le mu semboo doroŋ ti. Semboo doroŋ. Haa, ali ka a je le, hani moolu taata a kontoŋ, instead of ate ye tara kontaandiŋ, ka kusayaa kumoolu fo ka jele, hani niŋ moolu futata a ma ka taa a kontoŋ, ate ka tara keekendiyaa kuma fo la, aniŋ fatiyaatoo kuma fo niŋ tilindi kumoolu. A maŋ mature. A maŋ mature. So development kiliŋ maŋ tara looriŋ dara kay kaŋ bankoo kaŋ. Santoo to saateeriŋo sotota jee meŋ ye a loŋ ko jiikuwo ka i batandi baake, i buka jiyo soto. Ousainou Darboe ye boreholoo provide i ye, alikaaloo sukusuku, i ko alikaaloo ye a fo i ye ko wo boreholoo te siŋ na jaŋ, saateŋ moolu be jiikuwo kono. So bankoo be develop la noo ɲaadii, niŋ moo doo maŋ allow i ye development ke bankoo kaŋ? Bii n ka a moyi ko aluŋ kaari fanaŋ, Basse la area council chairmanoo Foday Danjo, a ye maakoyiroo ɲini fo a ye kodoo soto, baawo aluŋ kaari campaign waatoo aluŋ kaari musoolu complainta meŋ na, wo le mu i maŋ marisoo soto. So saayiŋ chairmanoo naata a yitandi la ko ŋa kodoo soto le saayiŋ, ali dulaa yitandi n na ŋa marisoo loo jee, APRC koolu wulita aluŋ kaari kono ko wolu te wo marisoo loo la jee, because wo mu UDP marisoo. UDP marisoo, because UDP le maŋ be marariŋ Basse bankoo la. Because UDP koolu ye Basse bankoo moolu ye Basse bankoo taa le, a niŋ a naamoo, i ye a duŋ karafa UDP koolu le la, wo le ye a tinna Foday Danjo winta jee. Yoo, niŋ campaign waatoo niŋ aluŋ kaarinkoolu ye i la, wo si daa dii Foday Danjo la. Campaign o koolaa a kaɲeeta, a be siiriŋ. A maŋ naa ɲina wo la, a ye feeroolu ɲini, a ye feeroolu ɲini, fo a naata naa kodoo soto puru ka taa wo marisoo loo aluŋ kaari. I ka a fo i ye ko, haa, a te a loo la jaŋ because UDP koolu, APRC koolu mennu kono, Adama Barrow te kalindi la Gambia, wolu le ka ɲiŋ fo. Kaatu bii wolu le ko itolu le be Adama Barrow nooma. Gambiyankoolu, ali ali ɲaa yele, ali ye a juubee muŋ ne be keriŋ na bankoo kaŋ. Haa, muŋ ne be keriŋ na bankoo kaŋ? Meŋ be keriŋ na bankoo kaŋ, naafikoolu le ka a fo ali ye ko haa, sanji saboo mu fitina bondoo, fitina bondiŋ te. A be constitution o luwaa kono. Anduŋ wolu maŋ naa puru ka taa beroo le fayi, wo be moo le neŋ na. M be sabati la banta le, fo niŋ a ye a tara ko a ye kaŋo dii ko a be jii la le. Karte fayi luwaa meŋ bi jee bii, a ye politicienoo bee le favour bankoo kaŋ, because instant counting ne bi jee, a fayita daameŋ a ye konti jee. A fayita daameŋ a ye konti jee. Wo le bi jee bii, age limitoo bota jee le. So saayiŋ meŋ ɲanta dadaa la karte fayoo la karoo la, wo le mu register ka dii ɲaameŋ. A ye dii banku diŋolu la. Register ye dii banku diŋolu la. A kana dii foreigner la mennu ye a loŋ ko i maŋ banku diŋyaa soto n na bankoo kaŋ foloo. Niŋ meŋ ye a ke bii, because i be 1000 ne dii la i la. I ye a dii wo luntaŋo meŋ na, a diŋo be ke la i la president ti Gambia siniŋ sooma. So wo be a tara ko ite faŋo le ye i diŋo la presidentyaa waafi 1000 dalasis la today. So woto moo wo moo be dukoo muta la luntaŋo bulu puru ka bankoo kayitoo dii a la, a loŋ ko i diŋo la mansayaa i ka wo le waafu, i diŋo la banku diŋyaa i ka wo le waafu. Because i ka a waafu wo luntaŋo meŋ ma, wo bi naa wuluu la wo bankoo kaŋ, a wo diŋo, wo le be mara la i diŋo la jee. Because i faŋo le ye barakoo bondi i la family la. So development, niŋ a be ko niŋ a be ke la, moo wo moo ye meŋ soto, i ye a ke bankoo la development to. Niŋ i ko Barrow ye bo jee, i ko haa, diyaamoo banta le, ali ŋa taa dookuwo la. Niŋ i taata dookuwo la, i ko alitolu maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la, because alitolu maŋ ke mansakundaa ti. Mansakundaa duŋ maŋ a bee ke noo. Alitolu faŋolu le ka loo i ko mansakundaa te ɲiŋ bee ke la noo. Bari i lafita niŋ i be meŋ ke la, i ye a toolaa mansakundaa la. Dalili jumaa? Niŋ nte be meŋ ke la, nte le ye wo ke. Niŋ mansakundaa be meŋ ke la, mansakundaa le ye wo ke. Niŋ kafoo be meŋ ke la, kafoo le ye wo ke. A be toolaa la wolu le la. Niŋ political party meŋ fanaŋ ye development o ke bankoo kaŋ, fine, a beteyaata le. Because political partyolu be bankoo ɲini kaŋ puru i ye bankoo le dadaa. Woto janniŋ i be bankoo soto la, niŋ i ye domandiŋ soto i be meŋ ke la politikoo to bankoo kaŋ, bankoo la yiriwaa to, development o to, wo beteyaata le, anduŋ a jarata le, mansakundaa maŋ ɲaŋ na kuntu la i ɲaato wo la. Bari wo le be ɲiŋ mansakundaa bulu saayiŋ, i ka moolu soki soki ka a fo ali kana soŋ yiriwaa kuwo ye ke jaŋ. But president la wo Meet the People tour meŋ a ye a ke 2018, a ye muŋ ne fo Badibu? A maŋ taa senelaalu ɲininkaa, muŋ ne mu ali la senoo problemoolu ti. A ye meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, Barrow Youth for National Development, i be borehole 200 siŋ na bankoo kaŋ, i be jaameŋ 16 loo la. Hani kabii borehole kiliŋ maŋ siŋ, hani kabii jaameŋ 16 maŋ loo. A ko a be tiyoo saŋ na, tiyoo daa be lafaa la, tiyoo maŋ saŋ, moolu la tiyoolu noteeta. A maŋ mee baake le, doolu ye i la kodoolu soto. Ate ko a bi taa Meet the People's Tour la, moolu be tiyasoo la waatoo meŋ. Moolu be tiyasoo la waatoo. Sanji foloo maafaŋo la i ka taa Meet the People's Tour la. Then senelaalu si a fo i ye ko ɲiŋ samaa tambilaa ŋa ɲiŋ difficulty kaari ɲiŋ le soto. I si a je i si prepare wo kamma ɲiŋ saŋ doo to. Bari bii niŋ i ka taa Meet the Farmers Tour la, woto ŋa a miira i ka taa jaari samaa, i ka taa wo le la feeroo ɲini, i be wo dadaa la ɲaama, because ɲiŋ doo, wo taata le already. This man is not all the way there. He is not fit to be a president. Amma presidentyaa kurutu juloo maŋ warata ate wo ti le. A warata ate wo ti le. So Gambiyankoolu, ali be meŋ ke la, December ali kafu ɲoo ma. Ali ye a yitandi ɲiŋ kendiŋo la ko a ye jii. Anduŋ niŋ ali be funti la, ali ye feŋ wo feŋ je banta, buŋo, motoo, polisoo, feŋ wo feŋ, ali ye a loŋ ko alitolu Gambiyankoolu le taa mu wo ti. Ali kana feŋ tiɲaa, ali kana moo neŋ, ali kana kuma wo kuma fo moo ye meŋ si moo kamfandi. Hani ali ye moo je meŋ be siiriŋ a maŋ a daa ke jee, ali a neene a ye a daa ke jee. Gambia la motoolu belongs to Gambians. Gambia la polisoolu belongs to Gambians. Gambia la fensoolu mennu be saatewo kono, Gambiyankoolu le taa mu. Buŋolu mennu be jee, Gambiyankoolu le taa mu. Mansakundaa la property mu Gambiyankoolu le taa ti. 3 years moolu mu Gambiyankoolu le ti. So niŋ i mu 3 years diŋo ti i be funti la, a funti ɲiŋ kamma bankoo dadaa, i maŋ taa funti ɲiŋ kamma puru ka bankoo tiɲaa. Bari Gambiyankoolu, ɲiŋ presidentoo ɲanta ke la moo le ti, a ɲanta bo la jee le. Bari senelaalu, niŋ a naata ali a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna seruŋ, biriŋ ali kumboota ko ali la tiyoolu maŋ saŋ, radio ye a announce ko mansakundaa ko immediately i ye taa 300 million kamma Central Bank, i ye taa senelaalu la tiyoo saŋ. Sarjo Barrow la a kaŋ dulaa, ko kumakaŋo bota president la office le. Bari wo koolaa le naata a moyi ko hani butuutoo maŋ taa santoo to puru ka senelaalu la tiyoo saŋ. So ka kibaari kenseŋo dii journalistolu la ka taa a fo ka Gambiyankoolu muta kotoo le. Ɲiŋ president ka a rôle teŋ. Niŋ a naata ali a ɲininkaa ɲiŋ na. Sabanjaŋo, ali kana funti ka a batu sila kaŋ, ali kana a benduŋ. Ali la saatewo to, ali la UDP fulakoolu mennu be jee, ali i tulooriŋ jee. Niŋ a be naa coomaŋ na ali la saatewo la, ali duŋ ali la suwolu kono, ali ye sii jee. A ye naa, a ye foɲoo sika, a niŋ foɲoo ye taa, a niŋ foɲoo ye muru naŋ. Niŋ December siita, ŋa a fo a ye saayiŋ na palaasoo seyindi n ma. Maanoo daa fele a lafita, lafaata last week, 125, wo le lafaata maanoo kaŋ. Saayiŋ maanoo be 1300, 1275, 1125. Anduŋ biriŋ Yaya be bo la jee, maanoo maŋ futa wo to. Anduŋ ate ko nuŋ a be maanoo jiindi la 700. Ɲiŋ maŋ ke moo ti ali se meŋ trust. Ɲiŋ maŋ ke moo ti ali se laa meŋ na. Saayiŋ a wulita ka Gambia bee baaneŋ. A ko a be taa boloŋ kono taamoo la. Baawo a la wo sila doolu, moolu ko a ye wandi dondikoolu duŋ, a ko ɲiŋ doo a be a la dondikoolu duŋ na. A faŋo la dondikoolu duŋ na. A faŋo la dondikoo mu jumaa, dondika jumaa? A ko Gambia la soojaroolu muumoo bee, i la heavy weaponolu bee, i ye a bee gaada ɲoo kaŋ, i ye i selendi moto baalu kaŋ, i la kili baalu, i ye i selendi moto baalu kaŋ, i ye i bee bula a nooma. A ko wo tumoo niŋ a niŋ meŋ taata boloŋ kono, i ka i joo per diemoo la suutoo 600, bari ɲiŋ siloo suutoo 2000, i be i joo la wo la, moo wo moo taata. Janko duŋ ka wo kili baalu samba ka taa, a be taa boloŋ kono, ka a yitandi santo donkoolu la ko, ɲiŋ ne mu nte semboo ti. So woto a ka taa moolu le silandi. Woto mennu ka a fo ko ali ŋa kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ wo so-called imaamoolu niŋ wo Supreme Islam Council meŋ wulita nuŋ, ko itolu taata diyaamu moolu le puru n si kayiroo duwaa bankoo kaŋ, kayiroo sabati. Ali a fele, ɲiŋ be maasiiba bondoo la. Because a bankoo la jooraŋo taa la ka taa banku diŋolu silandi la, ka taa wo loo banku diŋolu toŋo to, ka a fo ɲiŋ ne mu n na dondikoo ti. Bari Gambia soojaroolu, n be meŋ fo la ali ye, ɲiŋ be ke la alitolu ye nendiri jawu baa le ti. Baawo biriŋ Adama Barrow siita aniŋ bii teema, a maŋ laa alitolu Gambia soojaroo kiliŋ na, security kiliŋ na, ka naki a la. Senegal soojaroolu le be nakiriŋ a bala State House o kono, wolu le ka, alitolu niŋ wo Senegal soojaroolu be jee, wolu le ka domori kendoolu domo alitolu ti. Niŋ ali naata, alitolu Gambia soojaroolu, niŋ ali be duŋ na State House kono, Senegal soojaroolu le ka ali wisi fo ka i buloo bula ali la dorosoolu kono. Ali faŋolu la bankoo kaŋ. Wo moo ka a fo ali ye ko ali nte protect, ŋa tu jee for 2000 dalasis. Wo mu nendiroo ti, this is a big insult. So woto baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu n na programme foloo ti, n na engineer bi jaŋ meŋ be n na kuwolu bee setu kaŋ n ye. So anduŋ Amerika loŋ kuwolu maŋ sooneyaa. N be kacaa bula la jaŋ fo luŋ doo. Ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Bakary ka a bondi ɲoo to. Ala baraka.